Cjapitul 4. O vevi cussì savût une seconde robe cetant impuartante, che il so planet di nassite al jere pôc plui grant di une cjase. Dut câs, chest nol podeve smaraveâmi tant. O savevi une vore ben che in plui dai grancj planets, come la Tiere, Jupiter, Mart, Venere, che ur jere stât dât un non, ind è a centenârs inmò che a son cussì piçui che si rive sì e no a viodiju cul telescopi. Cuant che un astronum al scuvierç un di chescj, i dà par non un numar. Lu clame, par esempli, la piçule stele 3251. O ai un grum di resons par crodi che il planet di dulà che al vignive il piçul princip al è la piçule stele B612. Chest asteroit al è stât viodût une sole volte al telescopi di un astronum turc. Al veve fat in chê volte une grande dimostrazion de sô scuvierte a un congrès internazionâl di astronomie. Ma par vie dal costum che al veve intor, nissun i veve crodût pardabon. I grancj a son fats cussì. Par fortune, pe nomee dal asteroit B612, un ditatôr turc al comandà al so popul, sot pene di muart, di vistîsi inte maniere europeane. L'astronom al tornà a fâ la sô dimostrazion intal 1920, cuntun vistît une vore elegant. E cheste volte il mont al fo cun lui.